Gada na kan madukayan kan sa iyang makuapo ang sarong 63 anyos na lolo sa sarong kanal sa Bacon District, Sorsogon City. Alas 2:30 kasuod manghapon. Pigbisto ang biktima na residente kan Barangay San Vicente, parehong syudad. Nagluluwa sa inisyal na investigasyon na posibleng nawaranin balanse ang biktima mantang nagbabalyo sa tulay, nagibo sa butong. Hasta sa maulog ini, nakausakan sa iyang pagkabutod. Nasa impluensya man subuot nin arak ang biktima kan mangyari ang insidente. Ang nasabing biktima po ay nakipag-inuman daw po ini ma'am sa nasabi din pong lugar. Ma'am po sa lugar po ninda. Kasi ma'am hindi man talaga po siyang delikado ng guard. So, ang kaipuhan po lang talaga. So, tao na maaki po talaga duman. Dahil nakainom kisobra. Actually si tatay po kaya siguro po talagang hubugunon po ito. Dahil na po talaga nakatultul kang paglakaw. So, that's why na talagang nangyari itong incident. Kasi ang agihan is okay man po. Hinali naman kan Sorsogon CPS ang anggulo nin foul play. Hindi kita bang masyado maka-i-focus natin ang natin sa pag-inom. Yung bit lang na pag-inom na yung sa tama lang po baga na yun nga, pag kaya kang lawas kung pag-uli para makaiwas nga po kita sa mga araw kaining bagay, sa mga araw kaining insidente. Bit lang na na pag-inom-inom, sa tama lang po. Ipapasairaro man ang bangkay niya sa otopsiya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.